Bishop wa Tharaka Gitonga Mpara akiaria ari kanisene ya Methodist ya Kamaguna noritie atongeria ba kindini kurombera nthiguru ya Kenya na mono mono kaunti ya Meru kuumania na mathina jaria jakwoneka ku. Akiaria kanisene o iu, Paul Mugambi, uria warujaira giti kia seneta wa kaunti iu, niameneretie bunene uragi bwa mututigi Sniper, na augite untu bubu ni bwa kumakia mono, akiuria maabisa baria bakuthithia uchunkuni kwiritaniria kiri ngugi iji. Paul wa Kabithi nacio tariria. Kigongona kia misa muthenya gwe nthi kanisani ya Methodist ya Kamaguna wa dini ya Gatunga. Kigongona kiria nkuruki utongoreretue Bishop wimbi wa Methodist, twe Bwana Douglas Gitonga Mpara. Ara akiariuritie athinjiri bara bangi gutigiri bakurombera mugongo uyu wa Kenya, na mono kaunti cietu tia Tharaka Nithi na kaunti muturi ya Meru. Kumenya kwina challenges. We will continue to lift them to the Lord. Tukendelea kubarombera na kwira Mwathani atethia atongeria betu. Na nkuruki, ka antu betu mbwireni ubu, itukugieni tukithurana. Riria tukuthura atongeria bagututongeria. Akire kiri kigongwana iki uria arombaga giti gia seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi kiri kithurano gikuruku, akiri Paul Mugambi. Burombagire kinya kaunti yetu ya aturi ba Meru. Kwina thina nene mono. Mwana uria arauragirwe ara Meru atewa Tharaka. Na it's a very, imagine, mwana wa bukwinwe thaino, thaino ingi bukeigua kwoja Tharaka muronie mute muku. Mwanka tukane meejia mamwe mara antu bakurutha ta mamu nontu bwa gucheria power. Turi amu? Ti gintu kigananue na mwoyo wa muntu. There is nothing worth dying for. Guti gintu kigananue na mwoyo wa mukiomba na mukiconnect na antu betu ba MCK baa bembarira ya Mutindwa, mukabera barombere kanisa kaara karuguritwe ara, nontu twigwitigia bwega uga marombi mao magwitia u kai makuthi bungi. Barombere utongoria bura bwa Meru. Utiumba kuthukia mwana wa muntu umuuragira. Agitumagira maandiko, Mugambi noombite kumeneria ari na ikarika ria kuuragwa gwa Sniper. Ara ruthingoni bukuriga kwandikirwe ta mene, mene, tekel na unene bwaku bukuthimwa na bukinya muthia. So, turombereni anturi betu ba Meru, tukirombera nontu natio twina metu gwaga ugu, lakini atukinyithitie akuuraga ana ba antu obicini cia thirikari na kuja kubata na Tharaka. Tutikwenda meejia maretwa na mayotegwa na Tharaka. Hakuna, hatutaki hiyo biashara. Ikagitani waku, Mugambi atariritie. Ya muthaka uyu. Bukugwatanira nani? Bukugwatanira nani? Bagana bakugwatanira nani? Nontu mwana ura, no either imunthi no wone taka atari waku kana ate gwa Tharaka, lakini mwana i muntu. Na wi muthomi wa ibuku riria ritheru, umenye. Kuragana imeji. Nkiripotera uru wikendi kuuma ntere cia Kamaguna wa dini ya Gatunga, Mbitwo Paul gwa Kabithe.